ulicę do chałupy. Opowieści długie wieczorami gdzieś tam. Pan Władek siedział, palił sporty i dmuchał do popielnika w kuchni, bo jego żona mu nie pozwalała palić. W związku z tym, żeby się dym nie roznosił, to on rzucał te pety i później dmuchał do tego popielnika. W każdym razie Wilczkowiczki to była taka rozrywkowa troszkę miejscowość, w tym sensie, że się różne śmieszne historie wydarzały. Ja pamiętam historię, którą powinni strażacy usłyszeć. Opowieść o komendancie Ochotniczej Straży Pożarnej w Wilkowiczkach. Jak zadzwonili z Kotliszowic, czyli z wioski po drugiej stronie wzgórza, że się pali. No i pan komendant wysłuchał prośby i powiedział tak. Pożar, nie pożar, pompa świeżo malowana, do pożaru nie pojedzie. Tyle było rozmowy, bo akurat motopompa była na piękny, czerwony kolor malowany. W każdym razie dziadek Władek wszystkie takie opowieści wieczorami mi przekazywał. Laska swe złapał drania, no dziadek Władek. Dziadek Władek, dziadek Władek. Dziadek Władek, dziadek Władek. Nasz zajączek chwat pod me auto wpadł. Przykro mi, lecz cóż, chętnie bym go zjadł. Biorę zewłok i do dziadkowej drzwi. Dziadek ostrzy nóż na osełce już. Stary kozik tnie skórę wokół łap. On uśmiecha się, dobrych wspomnień ślad. Dwie minuty tak futro z kota zlec. Do zajączka, kto ją byłem szwed. Dziadek Władek. Dziadek Władek, dziadek Władek, dziadek Władek, dziadek Władek. Już 50 lat wkrótce minie jak swój zostawił dom, niech i jasny szlak. Tego co to był oswojony tak, całoroczny plon, czarny ziemi szmat. Jak odczynić urok, kiedy rzuci ktoś, jak pijawki stawiasz, kiedy chory ktoś. Słuchać można go, aż poplany świt. Tego co on wie, nie wie chyba nikt. Dziadek Władek, dziadek Władek, dziadek Władek, dziadek Władek. Już coraz rzadziej widać furmanki, wozaków, nawet tych, którzy wożą węgiel na swoich platformach, jak mówią. W każdym razie im dedykuję piosenkę o polskich kowbojach. Najpierw przećwiczymy amerykańskie okrzyki kowbojskie. Jeden to jest tak zwany Cowboy's Cry. Jak jest radośnie, wesoło, to jest takie wuha! Uwaga, ćwiczymy. Drugi nazywa się Appalachian Cry, jest z Appalachów, czyli z gór na wschodnim wybrzeżu, tam Kentucky, Karolina Północna, Południowa, Tennessee. I tam jak się dwie babcie wołają z chałupy do chałupy, to tak brzmi mniej więcej w ten sposób. I ja zauważyłem, mieszkając na warszawskim osiedlu w latach 70., że Wójcikowa ze Stąporkową mniej więcej w ten sam sposób się porozumiewają. Pani Stąporkowa staje o 9 rano przed blokiem, patrzy w okna pani Wójcikowej i woła tak. Pani Wójcikowo! Jest jakaś podobieństwo między naszymi tradycjami. Dlaczego mówię? Bo również i my mamy okrzyki kowbojskie. Tych, którzy właśnie opiekują się końmi, którzy jeżdżą konno, którzy popędzają tego konika w furmance. I tak, w wersji literackiej te okrzyki brzmią wio, no, dalej, ho, prawda? To jest wersja literacka. Natomiast w gwarze środowiskowej, żeby koń zrozumiał, co się do niego mówi, to się krzyczy tak. Wie, no, dalej, ho! To trzeba na przeponie oprzeć, żeby zwierzę usłyszało. I wtedy, teraz tak, uczymy się polskich okrzyków kowbojskich. Uwaga. Wie, no, dalej, ho! Jeszcze. Wie, no, dalej, ho! Dobrze, i teraz zastosujemy to w piosence. Jechała przez miasto załadowana fura, szmaty, butelki, makulatura. Wołanie u furmana, cichło wśród bloków.
Wielkie śmieciarki burzą ranny spokój. Zagłusza telewizor, wszystko dookoła. I tak już nie usłyszysz węglarza, który woła. Węgiel przywiózłem, gdzie go mam zwalić? Koń spocony czeka, węglarz sporta pali. Boli serce i dusza poli. Już prawie nie ma polskich kowboi. Z końmi wędrują na niebieskie łąki, tam gdzie czekają wrony i sk- And the skies are not cloudy all day. Home, home on the rain. Where the deer and the antelopes play. Where a seldom is heard, not his garaging world. And his skies are not cloudy all day. How often at night, where the heavens are bright, where the light from the glittering star. I stood there amazed, and I asked as I gazed, if the glory exists out of our world. Zajrzyjmy na wschodnie wybrzeże. Był sobie stary farmer raz, lecz farmer nie obchodzi nas. Obchodzi nas, że akurat do niego kiedyś diabeł wpadł. Zakrzyknąłem, ty stary hej, mam kogoś wziąć z rodziny twej. Ach, nie wiesz, syła, miły mój, bo kto rozrzuci w polu gnój. I nie wiesz, córki, proszę cię, bo kto wydoi krówki te. Fa, ding, ding, da, ding, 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 da, ding, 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 fa, ding, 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 da, ding. Nie wezmę ich, spokojny bądź, chcę twoją dobrą żonę wziąć. Bo stary zaśmiał się i rzekł, no sobie wiesz, na wieku wie. Fa, ding, ding, da, ding, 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 da, ding, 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 fa, ding, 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 da, ding. Tu diabeł babę chwycił w pół, pofrunął w górę, potem w dół. Choć się szarpała, trzymał ją i zablukł aż na piekła to. No dzieci, przygotować kać i rządzą smołę prędko lać. Fa, ding, ding, da, ding, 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 da, ding, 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 fa, ding, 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 da, ding. Tu nagle zamilkł diabeł nasz, bo baba otworzyła twarz. Po pół minucie diabliczej ogłuchli od gazdotu jej. Po pół godzinie piekieł gmach, ją cały nagle pękać w szlach. Diablotka wlazły w ciemny kąt, ach tata, tata, weź ją stąd. Jak jej nie weźmiesz póki czas, wykończy piekło ciebie nas. Ba-di-ding-ding, da-di-ding-ding-ding-ding.
Prosto do góry, ale będzie jazda. Wie, no, dalej, ho, wie, no. Tak jest. Czekają broni z obronki, tam gdzie bociany biją dla nich gwiazda. Prosto do góry. Jacek Szafraniec, gitara basowa. Dziewczyny piszą. Na perkusji Adam Szuraj. Na gitarze elektrycznej Leszek Matecki. Wszystkiego dobrego wam życzymy, miłego wieczoru. Dużo radości, dziękujemy pięknie. Daleko za lasem o wartościach mówią, w pianie na ustach wartości się gubią. Tu piana w szklance cichutko opada, słońce między drzewa powoli zapada. Siedzę na ganku i majtam nogami, wcale nie żałuję, że nie jestem z wami, bo tylko tu mogę ten problem roztrząsać. Jaki jest dzień kotwa od zachodu słońca. Dziękujemy pięknie. Muszę robić za konferansjera, pani Beata pojechała do domu, obowiązki ją wzywały. Prawdziwy mistrz słowa i muzyki. Brawa dla... Bardzo, bardzo wielkie dzięki za to, że zostaliście do końca. A ja pierwszy raz widzę z Jamajki duszpasterza, który gra reggae. Babylon is falling. Don't go to the city because the city is shitty, man. Słuchajcie, bo pan Paweł Deja już czeka z ogniami sztucznymi. Niebo... Jeszcze nie? Niebo nad Jedlią, niech będzie teraz jasne. Prosimy, żeby straż wyłączyła światło na chwilę. Potem nam zaświeci, a teraz patrzymy wszyscy w niebo. Za chwilę... Wygaście światło na estradzie. Thank you.
początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Na spokojną noc, na dobry jutrzejszy dzień, niech nam błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trzymajcie się, Bóg zapłać, do jutra, do zobaczenia, dobrej nocy.